May the Christmas season fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club and I Mix DJs and DMC Net Radio FM. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the world. Dumangas Mix Club Net Radio FM, your number one choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM, Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas. Oras sa DMC Net Radio FM. Alas 7:18 na sa gabi. Sa 7:18 the evening. Magandang evening mga ka-party, mga ka-FB, mga katropa, mga grupo. Nga nakatutok sa atin sa aton Facebook Live. Okay, kita-kits sa mga sa aton hataw-hataw sa mga gabi na. Okay, samtang mo dala medyo taway ang inyong pangabuhi. Kagduway pa kamo sang plano nga matulog na malingaw-lingaw kita ni sa bunga gabi. Okay, medyo maulanon subong sa Metro Dumangas, nagulan diri sa amon barangay. Hopefully, and for sure sa inyo nagulan man, no? Kaya kung wala doon nagulan, posible ba hindi kami palanggas ang langit. Okay, welcome sa ating program. This is Dance Party Mixes sa DMC Net Radio FM. Ang DMC ang official Net Radio FM sang Dumangas Mix Club. Kag nag-broadcast ako live through internet sa diri sa akong home queue sa may Sapaw, Dumangas, Iloilo, Philippines. Okay, so gusto mo pa shoutout, no? Basta may mga celebration sila, basta may kasal, may bunyag, may pagbulagay. Kaya gusto niya ipabalo sa bilog ng kalibutan nga libre na makamusubong kapag kita na mo sa nubya. Ibutan na dira sa dalom sa comment section para mabasa nato karon. Sa akon nga 6,000 ka viewers, no? Paki-post lang sa paki-share sa aton nga Facebook Live. Wala man sang bayad mag-share. Nakita nyo may man click ang like, ang mga reactions. Kag click man ang share. Kaya basi balay hindi ka mo mag-share. So wala sang bayad sang share, no? Okay, basi buwas or sa 31 sa gabi, mapa-raffle kami diri na ni sang busilak. Okay, basi buwas siguro maning that yun promo ka buwas sa gabi, no? Hindi lang sa mga ilang-alang ko. Ang imon nyo nato karon sa gabi, buwas sa gabi, matambay ka mo sa akon nga live, no? Kag may ipapakot ako sa inyo nga kanta. Okay, siguro mga more than 10 songs ang ipapakot ko. Ang imo nyo lang isend lang ang title sang song. For example, ang nag-play subong, siyempre yung title Lamok. Lamok, no? Damo kayo lamok na sa inyo? Okay, lalo kay basta tigululan gani, nagabutwa naman ang dinggi. Okay, send lang ang title po na una send ang title, then padamo-damo answer. Kag siyempre may pinakadamo nga answer ang premyo house and lot. Pati joke Gcash, no? Gcash ba ang premyo nga 200? Okay, sa inyo ang premyo to ba sa 200 nga Gcash? Okay, what if abi wala ka mo Gcash, no? Pangita ka mo sa Gcash nga kilala nyo, kag tayo pa-load, no? Okay, sa inyo ba sa gabi, Okay, so not less than 10 songs, mga 10 to 15 ng guro. Napadamo lang answer, may pinakadamo. Example, sa 15 ka songs na ipapakot ko, ang imo napaktan is 10. Di siyempre, bansi ka na.
So ikaw ang ludan sang 200 nga Gcash. Okay lang ba sa inyo? Okay lang? Kag siyempre, dapat qualified ka mo, naka-like ka mo sa akon nga live. Kag naka-share. No? Kaya kung ka mo nagdaog kag pag-check kung why ka mo nag-like, wala mo ka mo mag-share, hindi ka mo kadaog sa Gcash, no? 200 was nga Gcash. Pag wala ka mo sa Gcash, pwede man nga load. Okay, so pagkita na mo na sang may Gcash boss nga number or may load. Kag, dapat sa katapusan, pag announce ang winner, ara ka mo, no? Ay, kung wala naman ka mo, pag play sang last, sang isa ka song, kag wala ka mo, syempre, ang ikadua, ang aton nga kwaon ni daog. Okay, dipindi boss, basta mo na, pero madamo lang answer, no? Okay, acknowledge sa ito nakatutok sa itong Facebook Live sa mga gabi, no? So, una nga nagtamu ang akon nga guwapang estudyante sa may Sapaw Elementary School, no? Si Ginny Ann Puasan. Good evening, sir. Pa-shoutout. Wala na, no? So, wala maging shoutout ang imong mga nobyo. Mga nobyo damo, gidya. Salamat kay Ginny Ann sa pagtamwa. Ginny Ann Puasan sa may barangay Sapaw, Dumangas. Regards sa imo da nga duwa ka tita, no? Nga mga idol ko man. Per may mga syada-syada sa Facebook. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, si tita mo Maribel, kag si tita mo Lia na. Regards sa ila dakon base ing rekomenda. Agada sila nga matanaw sang akon nga Facebook Live kag may intrabo sa aton nga name that's in promo. Para makadaog ka mo sang Gcash, no? And of course, ara madala sa bong si Nuba Villa Altarpinia de Vera. Siyempre, nakagawa pa dila sa may barangay Hardin, Dumangas. Salamat gid sa pagtamwa. Thank you! Kag of course, si Paring Noy Pilipesta, no? Salamat gid pre sa pagtamwa. Alang-alang ko pre kay ina kay kadamo gid sa mga ginakuti-kuti, no? Ang magina ba sa damo sang kulutihon nga nagatubang sa akon. So, mahilig na daan ako magkuti-kuti. So medyo hectic ang schedule. Okay, nito mama sa atin sa mga ang owner and manager sang RCFM 103.5 nga si SM Raimundo Dipra. Salamat gid SM sa pagtamo sa akon nga Facebook Live. Malingaw-lingaw lang ako na samtang way pa sang radyo. Okay nga parang ati unay diri sa balay, no. Okay, salamat liwat SM Raimundo Dipra. Okay, sa pagtamo sa akon nga Facebook Live kag belated Merry Christmas, advance Happy New Year sa imo kag sa imo nga family circle. Then araman sa ato nga Facebook Live ang sikat nga remix maker diri sa Western Visayas. Kag siyempre nagakanta man singer ni siya. So si Dominic Paul Balinsoy or si DJ Domski na. Member sang Iloilo Mix Lab DJs kag Panay Mix DJs. Salamat sa pagtamo. Kagambal ni Nuba Villa Altarpinia. Good evening, sir. Pa-shoutout na naman. Ma-shoutout lang ka mo. Ihati, siyempre happy na ka mo na. Then si Gilbert Sabibing ako niya kumpare dira sa may Sala Street sa banda sa Dumangas. Salamat man sa pagtutok. Kag regard sa imo dang ex-girlfriend. Nga ako niya kumare. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, ang pinaka-cute ko nga kumari dira sa may Sala Street sa banda sa Dumangas, si Marico Pamela Gading Lasa sa bibi. Salamat din sa pagtama. Then of course, alaman si Lynn Love Dilutabo. Okay, good evening to. Pa-shout out. Happy birthday. Nining Lulu Dilutabo. Oy, birthday sa buong ni Lulu. Okay, so happy birthday kay Lulu Dilutabo. Doon sa may barangay Hardin, Dumangas, no? Ang nag-obraman sa aton nga munisipyo dira. Okay, salamat gid si Lin, no? Lin Love Dilutabo. Salamat gid sa pagdamo sa akon nga Facebook Live. Tumingin ka ulit sa salamin. Pangalawati ko sinasadya. Kung bata ko ngayon pinagpala. Itong hatalok. Nagpadala tayo ng lalalalamok. Lamok. Okay, mga nag-like kag nag-share sa ila reactions so hindi ko pa makita, no? Hindi ko pa maukay sa akon nga cellphone. Pero sige lang kay karon panglabago na to naman nag-share or nag-share nag-like sa aton nga Facebook Live. Sige bisa akon nga isa ka monitor.
Okay, salamat gid kay to James Romo Pirales sa may Cagayan de Oro sa pag-share sang akon nga Facebook Live sa page nga taga Dumangas Kakon. Lang, basi gusto niyo mag-join sa page nga. Okay, taga Dumangas Kakon. Nasugpon niyo siniman. Basta taga Dumangas Kakon. May sugpon pa ni Guro? Okay, mula na Guro. Taga Dumangas Kakon, no? Kamu na nasugpon, no? Salamat sa pag-share sa akon nga Facebook Live. Donoso's Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Tingin ulit sa salamin, di naman talaga ako annoying. Kung sa tingin mo'y ako'y annoying, tumingin ka ulit sa salamin. Pangalawa di ko sinasadya, kung bata ko ngayon pinagpala. Okay, acknowledge nato naman nag-share, nag-donate sa ilang reaction sa akon nga Facebook Live. Okay, si Paring Nepi Piesta sa may barangay Harding, Bakong Dumanga. Salamat kay Play sa pag-share sa imong reaction. Then si Nuba Villa Altar Piña de Vera sa may barangay Harding Dumangas. Then si Stephen, no, dala sa may barangay Harding Dumangas. No, nagpang-repair sa mga cellphone. Sa may si Stephen Repair Shop, no. Then si James Romo Pirales, si Lynn Love Dilutabo. Then si Noemi Defita Kapen. Defita Kapen. Parintiyan ni guro ko tanga duay. Kaya akon nga apelyido sa akon nga mother is Defita, no. Okay, then si Ma'am Tercy Ferrer Amihan do sa may barangay Pulao Dumangas, ang gwapang teacher sang Pulao Elementary School. Salamat gid Ma'am Tercy sa pagtamwa. Then si Shirley Baltasar Kerubin sa may barangay Talusan Dumangas. Okay, salamat gid din share sa pagtamwa. Then si Rinar Tamaruza Cordoba. Then si Gilbert sa BB, si SM Raimundo Dipla, kag si Jeannie Ann Puasan. Okay, sa inyo tanan. Thank you so much gid sa pag donate sa inyong mga reactions. Thank you. Okay, si DJX1 nag-monitor mo sa ato nga Facebook Live. May tikwid the master. May ari, siyempre. Lapit sa Tianggi. Lagaw di bala? Lagaw di. Lagaw di kayo mag-program kita di boss. Salamat gid bro Chris or Sir Chris Binavista. Or si DJX1 upod ko sa harana live, no? Lagaw di kayo ma-program kita. Sir DJBik, wala ka man kalusot. Ari pa ko siya. Sir Gawats ka live mo. Pwede ba? Alang-alang Japon. Sige boss, siguro makanto ko na boss sa aga guro. Matimprano pa ko. Siguro mga 8 or 9 guro ara ka na, no? Okay, tingnan ko boss makalusot na or pwede mga sapon Dala nga pang uyat-uyat sang mainit nga mabugnaw nga baso. Parehas nila kabugnaw na. Donoso's Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Okay, once again, sa gusto magpa-shoutout, butal na sa lalom. Okay, pagbalik karon so pang-amat-amatan ko lawag. Asa kita karon alas 11 sa gabi Basin ni kamo nakatulog, akong bahala magpatulog sa inyo. Magpalapyo sa inyo nga para nga paghigda nyo karon. Isa lang kaliso, aga na. Okay, from DJX1, okay, malaga ko daw buwas sa imo sa hapon. Hidaman ko sa imo. Kakalipat na ko to ka itsura mo. Subla ka naman. Ano na itsura ko sa Facebook? I-screenshot kag imo nga screensaver. Saka simple. Okay, laga di buwas para nga makabanding-banding na.
Okay, sa atong mga suki sa palibot sa Dumangas nga malabutan sa atong program sa internet, no, sa bilog ng Iloilo, bilog ng Western Visayas, bilog ng Pilipinas, kag sa ibang nga parte sa kalibutan. Kay labot kita sa Hong Kong, labot kita sa Kingdom of Saudi Arabia, labot man kita sa Canada, sa Australia, then sa California. So, by the way, so Merry Christmas and advance Happy New Year kay Ma'am Mercy Derla Tugunon dito sa may California, no? Daway nakikita naka-istorya-istorya kay medyo busy ng linya, no? Samtang kami ni DJ X1 wala pa sang klase. So enjoy kami anay nga para nga pagbalik sa klase. Handa-handa na kami sa pagtubang naman sa pagbakiro. Okay, sa bakong, dito kita sa balay kay mga programa kita, di ba, sa balay? Wala mo kung gabi, wala na akong nagalagaw. Kahit kay mo ay soltiro ka. Soltiro kay mo, wala kang ginabasiro, no? So, ikaw lagaw sa akon, dari parang di kita malingaw-lingaw wasapon, no? Programa kita, di ba, sapon? Lamok, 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 lamok. Thank you. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras ato, alas 7:33 sa gabi, no? Ang iba na nagapanyapon na. Hindi lang sa inyo pagpanyapon, kag hindi kayo malipat ni maghugas ng inyong mga pinggan. Tapos yung panyapon. Okay, pwede min tayo matawa-taw kita, nay. Magkiyay-kiyay sa ato mga exclusive mga dance remixes. Dari sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Nagkaupo niyo siyempre si DJ Vic Donoso return. You. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the first one badass DJ. Say yeah. Get ready to get on the floor. May the Christmas season fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club, Panay Mix DJs, and DMC Net Radio FM. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Makinig at kiligin sa mga love song remix ng Love Tag Features.
Boom in the mix. Us Mix Club Radio FM, your number one choice. Di ko naman akalain na at di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko nito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Nais ko'y laging kapiling ka, ayoko nang muling nag-iisa. Pag nandyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko.
Sir. DJ Donoso. Sir. DJ Donoso. Sir. Sa'yo aking sinta, aking iibig sa iba. Nais na walay ka pa, sa laki ng kapiling ka. At sa habang buhay ay tayong dalawa. Dati ang puso ko ay laging nag-iisa. Lang ikaw Dumangas Mix Club Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club Radio FM. Your number one choice.
Among Us Mix Club Radio FM. Your number one choice. Stay alert as you're now entering a musical nightmare. Okay, iniibig kita. Singgitan sang balatyagon nga in love, no? Okay, from Roel Cortez, and this is Cha-Cha Remix with iniibig kita, no? Yung mga singgitan sa tagipusoon nga nagapangita sang sabat.
sa iyang mga kagugma. Okay, sa mga in love dira, no? So, happy dyan mga in love. Ilabi nagikot ang iyang naluyag man sa iya. Okay, so, at this very moment, so naman naman kitaan sa mga nakatutok sa aton. First and foremost, acknowledge natin mga nag-donate sa ilang mga reaction sa aton yung Facebook Live. Okay, sa akin yung mga listahan. Si Risty Marion Martizano or si Sir Risty Marion Martizano. Salamat din sa pag-donate sang like sa akin yung Facebook Live. Then si Ma'am Jinky Diaz, ang gwapang teacher sang Ermita Elementary School. Salamat din ma'am sa pag-tamwa kag pag-donate sa imong heart reaction. Kag of course ang isa man no, kanami sang alam mo medyo unique ang ngalan niya Bilat Tibayan. Okay, kisa ko lang lawagon ni basi maban ako. Oh, iba ba sa inyo? Sa inyo ang iban bala iya. Mabutan naging langalan. Ina mangalan bala nga daw makasala ka pa paging basa mo. Okay, so siya na lang kung ngalan mo, siya. Si Bila, yan, okay? Salamat din sa pag-donate sa imong like, no? Kag si Ma'am Junaline Donoso Libel sa may barangay Tolosan Dumanga. Salamat din sa pag-donate sa imong like, no? Okay, so para mo nang nagdugang sa akon yung mga likers, okay? This very moment, so from Teresa Braga, nag-donate sa iyang star iyang emoji, no? Pwede mo akong makasend sa star nga real star para nga ma-film nato yung nakabato sa star. Kagabi ka rin may nag-send sa akon sang 200 stars, no? Si classmate ko Lorena Dikilia Dilicana sa may abroad, no? Kasi may mga stars ka man nagpano si pang send rin, no? Dinambal ni paring na Pilipinas na pa-shoutout pre. Gani ang Miss Iloilo Barangay Bakong si Runa Mia de Rios giman or Dorios. Once again sang Miss Iloilo from Barangay Bakong si Miss Runa Mia de Rios. Please support. Thanks gid liwat pre, okay? Okay, basta may mga pictures sa mga kinanglasang like na paki-send sang link diri sa aton nga comment para maklik sa aton yung mga visitors. Kaya makadugang sa iyang mga likes, no? Ikalabanan sa mga beauty pageant, may mga support sa ilang mga fans. No, so pwede ma-send ring link para nga mabisitahan kag mapang-click naton ang like kag ang heart, okay? Okay, sa mga nagahigugma dira, no? Tingala ko bala or natingala ko. Paano naton mabalaan nga isa ka person naluyag sa imo? No, example, may ada kang ginapamasyaran. Ang atong pamangkot sa mga oras. Paano nato mabalaan nga ang isa ka person? Example, pamasyar ka sa babae. Paano mo mabalaan nga ang ginapamasyaran mo nga babae? Nga daw almost 1 year ka na nang gabalik-balik. Nga daw ay ka pa mamasabat. Paano mo mabalaan nga naluyag siya sa imo na? Basta may mga idea ka muna pagki-post sa dalom. Kung ikaw bipray no pamangkoton, paano mo balaan nga ang babae na luyag sa imo? Ano ang mga indications? Sabi kay para pang istorya naton karon ng mga symptoms mga indications, ano balatian para mabalaan nga ang babae na luyag sa imo. Kibutan sa dalong kay pang basahon naton karon. Okay, ato pamangkot, paano nato mabalaan nga ang imo ginapamasyaran naluyagin mas sa imo. Kaya basi bilang at the end, paghambal mo na, gimplang ka nga, wala ko yung naluyag sa imo. Mas manami nga before ka maghambal, manilag-nilag ka anay, no? Para kung nakita mo nga daw sablay ka, kasaway lang. Kaya bala mo once na nagpama-share ka na kagin busted ka, medyo daw lain ng effect or impact sa imo kagalingon, naging busted ka. Pero kung nabatsagan mo, nga daw ay kagin masya luyag, di ikaw na lang yung bahala Mangas Mix Club at Radio FM. Okay, dilang ka nadulaan ako sa akon yung background. Okay, so ikaw na lang bahala iya bulubanta kung naluyagin mo sa imo na. Kag kung wala, siyempre may time ko pa mag-exit nga hindi ka totally masakitan. Pero ano gid ang mga patimaan or mga indications nga naluyag sa imong babae? Okay, so basi may idea ka mo da. Butang si dalom kay basi makabulig man sa iba naton nga nagaproblema subong. Kapila na katuig nga nagapamasyar. Pero daw ay pasang assurance ang sabat sa iya.
Okay, taking from the expert, no? Ari may nagsasabat na si DJ Agustin. Si Tintin Alistin, Alistin, nasa from Dunyas, Iloilo. Ang sikat nga remix maker diri sa Western Visayas. Basi nakabati ka mo sa mga remix sa mga nga This is the mix of DJ Agustin. Sama na siya si Tintin Alistin sang Iloilo Mix Lab kag siyempre member man sa Panamix DJs. Okay, atong gali pabangkot sa mga gabi na paano na ito mabalaan ang imo ginapamasyalan. Example, biga pamasyal ka sa babae. Mga pila na kabulan or natuigan na. Pero wala ka man kahambal, nagapabulubat siya ka lang. Gapulo panilag, paano mabalaan nga sa sige-sige niyong upod-upod sa babae? Naluyag man sa imo na. So, basi may mga idea ka mo na share nila kayo pang basahon natong karon para sa mga nagtanaw man sa aton nga medyo mo ng problema, maliwanagan man sila. Okay, according ka sa expert, sa expert nga damo nobya, damo gyud man nobya at DJ Agustin, pati joke ka. Okay, naluyag ang babae sa ginapamasyalan mo, sir, kung ginapakilala kanya sa pamilya niya. Kag willing siya nga dalon kanya sa balay. Okay, do may point mo no? Kung ang babae gani or pagambal mo sa babae nga mamasyar ka or makato ka sila balay, why siya nagabalibad? Sample bi mambal ka guwapa, pili ko to ka kanto sa inyo. Okay, pero kung nag-uo siya gani nga daw wala sang damo walang rason, so posible isa na karason nga may pagtingin mo sa imo na. Pero kung pagambal mo gani nga damo-damo sa balibad, isa lang imo pamangkot ang balibad ya pulo na. Siyempre daw negative yun na. Okay, so kung willing siya according kay DJ Agustin, kung willing siya kuno nga dalon or pop down ka sa iya nga balay, kay ipakilala sa iya pamilya. Okay, so nice idea from DJ Agustin. Okay, then ari man ang sikat nga remix maker sa Western Visayas, no? Naga-remix man kag siyempre naga-remix sa mga pang Battle of the Sound si DJ Mark Herdy. Okay, ikaw ba pamangkoton DJ Mark kay ay no nga damo ka man ng inubya. So paano mo mabalaan nga nagapamasya ka pala nga babae na luyag sa imo? Abi butang ka madabis ang imo idea kay basahon naton para mabalaan ta. Kag mabasa sang iban nga may problema subong, makuha niyo sang base, okay? Okay, si amigo ko or classmate ko Edwin Diloso or si Champ Diloso. Nagatamo man sa atong Facebook Live. Salamat gid meet sa pagpamati. Then si Soneo Angelo Julosa. Okay, so salamat gid. Kapag tamo ni butang ka mo din sa inyong nga comments para nga maknalis ka mo. Kag siyempre mangin part ka mo sa aton nga live ka atong live wala sang intellectual property, no? Mga remix sa aton mga grupong mga nag-remix, no? Hindi mga uri nga kanta, so daw wala sang chance nga i-block sang Facebook. Posible lang i-mute ang ibang party, pero hindi madulang aton nga live, no? So kung hindi madulang aton nga live, siyempre ara Japon ang inyong mga mensahe as long nga ang aton nga live ara Japon, no? Sige, pili ka mo na mga comment para nga mangin-part ka mo sa aton nga live. Okay, according kay Mark Herdy, DJ Mark Herdy, sa subong nga tinion sir, wala na masyar. Diretsuanay na. Sabagay no, sa una gani, uso pa yung mamalay ka pa. Dito ka gidya mamasyar sa balay sa babae. Pero subong niya, ti high-tech na gidman, no? Ti ano ba ginagawa ng internet, yung mga cellphone, mga gadget. So ang pamasyaran ay sa cellphone na lang. Kag siyempre, ang mga babae, mapilitan na gid lang ang mamana sa imo, or sa lalaki, kung siyempre, nagahabok na. Kaya sa kuhay na subong mo, so wala na sang una, yung buka ka pa sang bulak, taga mo sa sambulak, taga mo sang chocolate, no? Kantuan mo sa ilang balay, ilagaw-laga sa plaza, then, siyempre, mamalahi, no? Subang niya, shortcut, no? Okay, pero pamangkot naton, Mark Herdy or DJ Mark, paano mo balaan nga ang babae na luyag sa imo? Ini sa mga pamasyab lang nga medyo pakipot nga type pala. Medyo mang pang torpe-torpe, ang lalaki daw wala pa nakahambal.
nahadlok mabasted, so nagpapanilag lang anay. So samtang nagpanilag siya, paano niya mabalaan nga ang babae nga napamasyaran niya, naluyagid man sa iya, okay? Okay, comment tabi kung basi may mga idea. Okay, pamangkot naman ako ni... Okay, sang inyo sir, sang una wala pa sa cellphone. Paano mga luyag sa babae? Actually, after na mo cellphone, okay, sang time ko may cellphone na iya. Okay, may cellphone na sang time amon ni Champ Diluso. Pero lain to yung style sa pamasyal iya, medyo makadtok yung sablay sa babae. No, sabi niya mga millennial iya. Siyempre, ang ginahimo na lang yan sa cellphone na lang kapamasyaranay. Kag padasig-dasig, sabong kagpadamo-damo, no? Madasway nga kadamo-damo sa mga kabataan, nga mga broken family, no? Ito yung kaluluo yung mga bata. Okay? So, hindi tayo magigid man na manigar. Nasa subong, lain naging mga style. Pero, sa mga nagapamasyar, iya lang medyo pakipot. Kag medyo torpe. Ang word lang nga torpe. Samtang nagapanilag anay nga nadlok mabasted. Paano siya mabalaan nga ang ginapamasyaran niya na luyagin man saya? Okay, according kay Edwin Diloso or si Champ Diloso, naluyag siguro ang babae, sir. Kung ga-open man siya sang personal niya nga life, no? Panatag bala ang loob niya sa imo, wala huya-uya. Sakto man may point, no? Wala sa may ginalikom. For example, yung babae, samtang nagpamasya kang wala ka pa magalit na kambal. Naghambal siya nga nakatilaw na siya, may nobyo na sa sang una, no? Then nag-breakay. Then mga problema ya gina-share yaman, no? The sharing of problem. Na wala binutig. Kaya may mga aray ang babae nga wala kali kabalo, may bata na. Ang bata ay gali lima nakabilog. Tapos kibot ka lang imoy na may bata na gali, no? So kon siya, so kon honest, no? Okay, so may point si Champ Diluso, no, kung open siya sa mga personal niyang life. Kaya mas manami man akong babae ka nga napamasyaran, kung ano man naman kahapon mo, isugid mo na nadaan, parang wala na sang basulay na. Okay, from Mark Herding. Siyempre, laing man sa mga panahon sa inyo, Mark, no? Lain na subong, sir, hindi na pareho sang una. Nga hindi uso Facebook, subong gamay lang piti-piti ka cellphone, ara dayon. Sa subong, nga tiniyon, sir, gwapo, pangita sa babae. Sakto gimana. Hindi lang gwapo, siyempre may dating, no? May datong na. Kaya iba sa mga babae sa kapigaduhon. Siyempre kapangita man sa makapabusog sa ila, no? Di part na sa atong society. Kumbaga, ano man lang kita, living things, organisms, no? Kung mga sapat, may babae lalaki, ano man nakita, no? May part sang manging part sa aton nga pangabuhay na. Okay? Okay, ang akon nga kumpare nagatamo man subo, no, si pare ko Francisco Tamisin dito sa may barangay Hardin, Dumanga. Salamat good praise sa pagtamo sa akon nga Facebook Live. Nagalingaw-lingaw kami anay kay samtang hindi pa bisang linya ko. Okay, salamat good praise sa pagtamo, no. Sang Green Barley kag sang Health Wealth International. Din si Yel Bilinoy ba nagtamaman kag nag-donate sa iyang reaction sa atong Facebook Live, no? Din si Christian Garalda dira sa may Gimbal Iloilo, member sang Gimbal Mix Lab kag sang Panay Mix DJs. Kag of course si Mark Herdy, si DJ Mark, no? Nag-donate na sa reaction sa atong Facebook Live. Din si Larry Dialio sa may barangay Talusan, Dumangas. Salamat din sa pag-like, no? Okay, ang akon ex-girlfriend gusto niya magbalik sa akon kaya hindi na siya kaasaw sa subong. Okay, ang akon ex-girlfriend gusto niya magbalik sa akon kaya hindi na siya kasaw sa subong niya, sa subong. Una lang kuno maayo. Okay ba lang na mabalik sa imo nga kapila na sa kung may iba naman siya karon? Okay, hindi pinili sa imo yung mga mark. I know nga hindi ka man na-perde kaya may mga reserva ka man, di ba? Ano pigaw? Okay, from pare ko Francisco Tamisin, Merry Christmas, Happy New Year sa tanan. Sige, same man sa imo dapre. Advance Happy New Year. Okay, ato nga pamangkot liwat. Sa
Sa mga nagapamasyar nga medyo torpe nga pagpamasyar, kag daw nahadlok siya mabasted. So ginimo niya way siya na nagambal sa babae. Ginapanilagan, pero nag-istorya sa babae. Nag-istorya sa babae, wala man siya nagambal nga naluyag siya, wala mamasyar siya. Pero samtang nagpanilag siya sa babae, ang pamangkot paano mabalaan nga ang babae naluyagin man sa iya. Okay, basi may idea ka mo da? Napakibutang sa dalom. Kaya basaw nato, no? Para makabulig man sa iban nga nagaproblema, para mabalaan nga hindi siya mabasted. Okay, ang mga expert naton dili nag-react na like si DJ Agustin, DJ Mark, kag si amigo ko, Edwin or Champ Diloso. Okay, so may mga idea pa dila, pakibutang sa dalom. Okay? So, nagawlat ako sa inyo mga reactions. So, matawa-tawa naman kita, anay, no? Okay, may kaya naman kita sa aton mga dance party mixes. DMC Net Radio FM. May the Christmas season fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of Domangas Mix Club, Panay Mix DJs, and DMC Net Radio FM. Daw katigas ang ubumuwaw? Oo, gani apo. Ay, sus, kapudlay kung nagkakatigulang ka na. Naamo lang sa kinabatsag sa lawas kag ho. Puro na lang kita si maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na, babakal kita para ag mapuha na discount, ibakal, tatuloy ito sa badwa ho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapur Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. This program is brought to you by ANR Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Domangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Domangas. Located at Burgos Street, Domangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. From #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes on NONSTOP Online Disco Party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your #1 choice.
Okay, si DJ Rupads, nag-monitor sa ato sa bong, si Rui Pama Padrones. Di sa maski sa pagtamo, din si Parico Bernard John Mosquida sa may Busilak Eatery, Busilak TV. Salamat gito sa pagtamo. Gambal ni DJ Mark Herdy, Sir, basi may patigayon ka dyan sa akon? Tod bala? Kung sa patigayon, damo dire, puti, galing. For sure, damo man dira. Basi maglibog ulo mo kung damo-damo na, no? Okay, kung ano man drasang kung ano may ara ka na subong, amo na lang aguro, kaya hindi na pagdugangi ang imo problema. Okay, balik ka sa atin yung pamangkot. Paano mo mabalaan nga ang babae na luyag sa imo kung ikaw nag-pulo pamasyar pa lang or nag-kuwabuilo maghahambal sa iya sa imo tinutuyo, no? Paano mabalaan nga ang babae na luyag man sa imo, okay? Basta may mga diya ka mo butang sa dalong kay basahan nato karon. Okay, according kay DJ Mark Herdy, isa lang ako na. Tod bala? Sige ah. Okay, from Bully Juvel, bull shout out GGA Mini Sound of Caloocan. Okay, salamat sa pagtamo. Bully Juvel sang GGA Mini Sound of Caloocan City. Salamat sa pag-support sa kanya Facebook Live. Din si Nini Lampitok Buendia. Dito sa may abroad, no? Salamat kayo sa pagdamwa. Victor. So, the third. Victor knows. So the third. Victor knows. So
Dumangas Mix Club. Radio FM. Your number one choice. Now, get ready for the hottest and probably the most wicked looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the first one badass DJ. Say yeah. Get ready to get on the floor. DMC Net Radio FM.
ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the first one badass DJ. Say yeah. Get ready to get on the floor. DMC Net Radio FM. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. You are listening to DMC Net Radio FM. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras aton, alas 8:30 na sa gabi. Okay, po yung tala, nakapanyapon na, nakakaon-kaon na, kaga sa mga ibang na naga-shot-shot, no? Basi, why na ka mo katol-tol sa inyong adalan? Ginagalibog ang ulo nyo kung diin ka mo maagi. Siguro simple na para magpuli na ka mo. Okay, at this very moment, namin makita sa ato yung mga nakatutok sa ato sa mga gabi, no? Of course, si Nini Buendia dala sa may abroad. I think sa may Hong Kong or sa may Kingdom of Saudi Arabia na lipat ako ninilang pitok, no? Pag-check ba kung di ka subong. Amalya, hello sir, mayang gabi. Okay, mayang gabi man sa imo. Kag Amalya, nice song sir. Gapisik-pisik man. Tas samtang ga obra pamati sang imo mga music. Okay, maginaya ninilang pitok mo hindi yan, no? Isa sa mga aton mga purpose. Kagang aton yung mga objective, no? Nga, dala ka mo sa abroad, no? Mapalipay ka mo sa aton yung mga music. Nga kami mismo magadala sa mga music kalin sa Dumangas. Pakadto sa inyong mga dulunggan. Okay, salamat din sa pagtamwa. Kaga paglingaw-lingaw, no? Sabta ko din nagalingaw-lingaw. Kamu mandala nagalingaw-lingaw man. Okay na ang mga kalingawan, ha? Okay, di si Makoy. Makoy Gules, no? Di ka ganit sa Makoy sa may Ilya, no? Salamat din sa pagtamwa. Then from Malisa ako nga kumpare nga si Francis Kiko Tamisen nga nag-support sa bonga, nagatambo agad. Ang balya shout out kay Ruth Sikwando. Also kay Andrea Colin Alcantara. Then si Mark Garganera. Also kay Eloise. Okay, Eloise or Eloise. Okay, Jocades. Also kay Carl Jan Di Castillo, Abolition. And Rina Berto, okay? So, thank you so much good praise sa pag-tamwa kag pag-tambay sa akong live, no? Okay, salamat gid kag si Stephen, harapan nagatamwa sa ato. Nakapuli ka na? Basi nagatagay-tagay ka mo sa banwa. Huwag ka mo nagapanghagad, no? Para hindi ka matamaan. Okay, check naman nato na nag-donate sa ilang mga reaksyon na nagdugang, no? Si Mark Ed Selenova. Dahil sa may Bakay Housing, no? Siguro daw okay man ang signal mo daw ang nakatamwa ka. Then, of course, si Rejoy Donisa Sanchez, no? Nagatamwa mo sa aton. Salamat gid sa pagtamwa. Then si Rogador Kinamar. Then si Jumin Arcilon, no? Pinakagwapa diri sa may barangay. Sa Paus Purok 2, no? Sa may unhan ng gidamon. Then si parente ko Arlene Dipita Dipra sa may Hong Kong. Salamat gid parente sa pagtamwa. Then si Ma'am Lurgy Lastua Imulaga, no? Ang gwapa nga teacher sang Lakturan Elementary School. Then si Danny Canonicato, no? Salamat sa pagtama. Si Hernanda Donasco. Then si Angelica Siruano. Sige, hama naman nagtamo sa aton. Okay, iban garo karon pa maparamdam, no? Okay, so sa ato pamangkot sa mga gabi, paano mabalaan nga ang imong planuhan nga pamasyaran naluyag man sa imo? For example, may isa ka babae nga naluyagan, example be classmate mo ang babae. Karon kay naluyag ka sa iya, nahadlok ka nga direktahamba nga naluyag ka sa iya.
tiyang ginhimo mo, nag-bulorparkada ka lang anay. Para hindi ka ma-prangka. Hindi ka ma-prangka sang insigidab lang nga prangka. Siyempre, pag prangka kaya, dogin takloban ka na sang taklob sang kaldero. So, ang ginhimo mo karon, parang ginhimo, nagpulo panilag lang anay. Samtang upod-upod, no? Daw friendly approach lang. Pero naluyag kay sa babae. Sa sige mong upod-upod sa iya, nga basi nagahulat-hulat naman lang galing babae nga mga mamasyal ka sa iya. Pero ang pamangkot, paano mo mabalaan nga ang babae naluyag mas sa imo? Naghana ka pala mamasyara, nagapulo paramdam pa lang. Paano mo mabalaan nga ang babae naluyag sa imo? Ano mga indication or mga patimaan? Okay, basi may mga idea ka mo da, buta sa dalom. Okay, basahon naton karon. Anong idea mo pre pa Francis Kiko Tamisin? Paano mabalaan nga babae naluyag sa imo? Kung example ikaw ba mamasyar? Okay, comment sa dalom, okay? Si Aris Agulino, nagatama mo sa atong Facebook Live. Salamat kayo sa pagtamwa. Okay, sa itong mga estudyante, may pinapakita adlaw nga pataway, pagpulaw-pulaw, no? Mababalik kita sa klase sa Wednesday, no? So, ang iba subong nagtalambok. Nagulutok sa ilang mga dilargo. Nagulutok sa ilang mga palda. Nga, ate December, amo ang bulan. Nga siyempre, basta December, kaon na siya. Party. Ilabi na kung walang iya ka, walang iya. Ay, wala kang iya, no? Pero ang iba naman subong, sa ako ang pa-love. No, gina-check kung taas ilang sugar, taas ilang cholesterol, taas ang ilang SGPT, no? Kung taas man imong cholesterol, sugar, kay SGPT, kag kung may edad ka na, dapat masanay ka na. Kaya kung nagpa-check up ka gani, kag nag-inom ka bulong, okay na, nagdubo, no, di ba? Pero, siyempre, may chance man dyan po na magsaka. Ilabi na kung wala ka man control sa kaon, no? So, ang imuon mo, disiplina. Kinanglan magkaon na sa inchakto, magtulog sang inchakto, kag mag-exercise na parang nga balason nga matunaw bala mga fats na. Pero may mga person gid nga medyo pala kaon na. Ang ila talent kaon. Ila talent kaon. Labi na yung mga matambok na bala. Kung nang yung talent kaon, di simple natural na iya. Nga damo gid man nga possible nga mga balatian nga matubo sa imo na. Sa imuon, gamay lang kaon hindi ba kaon damo? Kanugol man lang. Bisan libre, hindi ka magkaunda mo. Kung sa inom naman, sa mga nag-inom naton, ng mga kakilala, inom ka mo sa inchakto lang, hindi ka mo mag-inom sa damo. Katandaan nyo, buwas hindi ka mo magpa-Saudi. Kaya kung magpa-Saudi ka mo buwas, siyempre inom ka mo damo. Kaya sa Saudi, wayan ito ilimno, no? Pero kung hindi ka man ng Japon sa Pilipinas, galibot-libot, may inom ka man Japon buwas, tingabi may inom ka gidamo, no? Likaw nga, hindi madisgrasya. Kay magluwas nga delikado ang imo nga kabuhi. Ilabi na nag-drive sa motor. Pwede ka pa maka-damage sa imo nga masugata. Kay wala kayo mo nagahalong, no? Nabungguan sa bikaron kay nakainom kay mo ya. Ting masadya pag ikaron kung wala ka pag isang kompleto nga lisensya. Ang lisensya mo lang kay nanay mo nga magwa ka. Ang imo nga motor may impound. Kapit pang motor mo karon wala man sang sang rehistro. Ay just hindi mo na namakwa. Kag siyempre kung may edad ka na, mga ara ka sa legal age, pwede ka siyempre mapriso na. So walong-along, kag di ka man gid nga madisgrasya sa motor, kag sa mga salakyan. So drink moderately. Mas manami inom ka lang gamay sa gwa, bakal ka balon, kag dra mo sa balay i-continue ang imo nga inom. Naman ang mga wise siya nga hindi madisgrasya kasi ila siya balay nag-inom dugang nga insakto lang itulog. Okay? Pero sa amon kagabi ni paring Bernard John Mosquida nga nag-inom kami pero insaktuhan lang kag nagpuli kami nga temprano. Kundi nagpuli kami nga wala problema. Wala sang gas-gas, wala sang bukol. Amo man na dapat nga nag-inom ka mo. Hindi pagingalitan kag hindi man kamo sali naman kaupo sa nagapainom. Painom-inom man kamo kumay time. Okay, oras ato na alas 8:29 na sa gabi. Okay, for the meantime, sumataw-hataw naman kita anay, no? Dagdagay pagbalik ko, istorya naman naton ang iyong mga reactions kung ano ang
indications nga ang babae na luwag sa imo kung naghahanap ka pala nga mamasyar. Okay? For the meantime, tawa-tawa naman kita sa ato mga exclusive nga mga dance remixes. Dito lamang sa DMC Net Radio FM, the only online radio dito sa Damangas. Kag mabatayan sa bidong kalibutan, kaupo niyo siyempre si DJ Vic Donoso Dieter. Net Radio FM. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. May the Christmas season fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of Domangas Mix Club, Panay Mix DJs, and DMC Net Radio FM. Okay, si Carl John de Castillo Evolution. Nagatama sa atong Facebook Live. Merry Christmas and Happy New Year pa shoutouts sa Green Barley family. Okay, salamat kay Carl John de Castillo Evolution. Kag sa mga members sang Green Barley family. Kag of course si Parico Bernard Jun Mosquida. Kilawagan na natin liwat, no? Ang mga members sang Green Barley family. Okay, of course, aided by Sir Francis Kiko Tamisen, also si Ruth Disiquando, si Andrea Culin Alcantara, also si Mark Garganera, si Lois Jucadis, si Carl John de Castillo Evolution, and Rina Berto. Okay, salamat kayo sa pagtama kapag support.
sana makakita sa daon nga laya atong amigo nagtinga dilit na siya maimutang magsakit tiyang tugyan kay dugay na daw siyang wana karapa pam pam rapa pam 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 rapa pam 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 dako iyang isi abot sa dalong dan rapa pam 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 rapa pam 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 labi anak ko nagikas kinaiya hagingon sila bisis di na tinuod ang tinuudan na isa pa nakabungtod lingit-lingit sa wala lingit-lingit sa too kapanti lang nga maitatayo na ang tulor rapa pam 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 rapa pam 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 dako iyang isi abot sa dalong kan rapa pam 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 rapa pam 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 sabi anak ko nagikas kinaiya yeah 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 Ganong itatagpan sa atong amahan ipatubo ang tanong para sa ato ang tanan pero inyong ibabagan, inyong ibawalan kay inyong ikaon pato ang akayutan rampa pam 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 rampa papa pam pam naku iyang isi abot sa dalong gan rampa pam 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 rampa papa pam pam lambi ang natural di kas kinaiyahan rampa pam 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 rampa papa pam pam naku iyang isi abot sa dalong gan rampa pam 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 rampa papa pam pam lambi ang natural di kas kinaiyahan oh oh ay rapidido yeah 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 Ganong gihatag man sa atong amahan di patubo ang tanong para sa ato ang tanan pero inyong ibabagan, inyong ibawalan kay inyong ikaon pato among kayutan radabam pam pam radabam pam pam dako iyang isi abot sa dalong kan radabam pam pam radabam pam pam lamig kag natural gikas kinaidahan rapa pam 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 radabam pam pam dako iyang isi abot sa dalong kan rapa pam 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 radabam pam pam lamig kag natural gikas kinaidahan yeah yeah yeah
Sigurado na ako na ikaw lang ang gustong makasama habang buhay. Huwag matakot, ito'y tunay. Sana'y maibigan mo itong kantang nasulat ko. Wala mong saya ay tunay. Salamat sa hatid ng kulay. Oh, mahal kita. Handa kong isigaw sa mundo na mahal kita langga. Oh, ikaw lang talaga. Handa kong patunayan sa iyo na ikaw lang talaga. DJ was fire. Nakita mo ba ang iyong ganda? Mga mata mo na mapungay, ngiting nakakahimatay. Oh, handa kong ibigay sa'yo ang balat ng manok. Sa'yo na ang lahat ng ulan pag ako ay tulog. Walang maalat na pagkain pag ikaw ang tinoyo. Tama ka lahat. Oh, mahal kita. Handa kong isigaw sa mundo na mahal kita langga. Oh, ikaw lang talaga. Handa kong patunayan sa iyo na ikaw lang talaga. Ikaw ang pinakamagandang babae sa buong mundo. Grabe ang sarap ng luto mo. Medyo maalat na ng konti, pero okay lang naman. Go lang, shopping ka lang. Kukulang ako dito dahil atong bag mo. Mas gusto mo ba tong order ko? O sige, balik tayo. Ga, mag-COD ka na mag-COD. Yung pera mo, plus pera ko, pera mo yun, syempre. Love you, ga. Higuma ka. Isinggit ako sa kalibutan na hindi ko matakalangga. Oh, ikaw yung isa. Wala ko'y labot sa ubang diha. Basta ikaw yung isa. Oh, mahal
most in demand and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic, Donoso the Third. Kagrupo mo! Okay, oras na ton. 9:15 in the evening. Magandang evening liwat sa aton mga suking na nakatutok sa aton subong. All over Dumangas, all over Iloilo, all over Panay Island, and all over the Philippines. And around the world. Okay, so acknowledge naman natin liwat na nagatutok sa aton nag-donate sa ilang mga reaksyon sa atong Facebook Live. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, ako nga iyadong sikat nga remix maker sa Western Visayas. Sa bilog mga Pilipinas. No, si DJ Dimotrix dala sa may Marikina, no? Si Ido Ardo ang iyang Facebook account sa bang. Salamat kid iyado sa pagtamwa kag pag-monitor. Din si Samuel Bolyin na Ditablan sa may barangay sa Padumanga. Salamat mo sa pagtutok. Din si Hini Dialio, I think this is a abroad man. Salamat sa pag-donate sa imong reaction. Sa imong heart or reaction ng heart. Din si James Romo Perales dala sa may Cagayan de Oro. Okay, salamat naman sa pag-donate sa imong heart reaction. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Then si Parico Francis Kiko Tamisin sang Barangay Hardy Dumangas. Still nagamonitor sa aton. Mayo ang sound trip ni paring Francis Kiko Tamisin na. Kag sa mga Green Barley family na si again once again lawagan naton. Si Ruth Siquando. Also si Andrea Colin Alcantara. Si Mark Garganera. Si Lois Jucadis. Also si Carl Jan Di Castillo Evolution. And Rina Berto. Okay, sa akon nga 2,000 nga viewers sa bilog nga kalibutan. Maraming salamat sa pagtutok. Okay, boss gali. So, sa gabi, so try nyo mag-monitor. Kaya ma-name that yun promo kita, boss, sa gabi. O, liwatan ko ha. Ma-name that yun promo kita sa gabi. Ang imo nyo lang pakton ang song, ang mga selected songs nga i-play ko, no? Ang iyatag lang title. I-comment nyo lang ang exact title, no? Then, of course, padamo-damo sang correct answer. Example, sa 15 ka songs nga i-play ko. So, ang nasabtan mo is 8 songs, no? Or, bisan gani ko na lang, bisan mga 7. Or siguro 8 siguro para bansik akong duha ka mo nagpakot-pakot. Okay, so ang may pinakamadamo nga mapaktan. So, may ara ka mga premium nga Gcash, okay? Patapos lang hapos lang mapalabot sa inyo nga premium. Okay, sa buwas na sa gabi, no? Hindi gid malipat buwas nga magtambay. Kag siyempre dapat naka-like ka mo, naka-share sa atong Facebook Live. Kag dapat ara man kamo sa last part nga portion sa pag-award sa premium na kung sino man nagdaog. Kaya kung hindi ka mo mag-acknowledge, siyempre, ma-forfeit man ang inyong premium. Dapat ara ka mo hasta matapos ang akon nga program. Pwede makatamwa-tamwa lang na ka magbalik-balik. Wala mang problema. Importante nga ara ka mo sa katapusan.
Kag siyempre pakot ka mo sa injakto nga sabat na. Okay, kay Nuba Bilya Altar Pinya Rivera, salamat sa pag-share sa akong Facebook Live. Also si paring Noy Pidi Piesta, kag si James Romo Perales sa taga Dumangas Kakon nga Facebook page. Okay, sa gusto mo pa shoutout, ibutan lang sa dalong para malawag naton karon. Okay, balik kita sa ako nga pamangkot kay Ina, no? Paano mo mabalaan kung example may plano ka nga mamasyar sa babae? Okay, pero kay nahuya ka maghambal, kag nahadlo ka mabasted, nagpulo panilag ka lang anay sa iya, no? Kag friend mo lang ka mo duwa, pero may mga mugaupod, pero way kapag pamasyar, gaparamdam-ramdam ka pa lang, pero way ka pa nanghambal sa imo plano, ang pamangkot, paano mabalaan or ano ang mga indications nga ang babae na luyag mo sa imo? Okay, talking about luyag, no? Hindi mo na pwedeng pagkakita mo sa babae na luyag ka na diyon. Siyempre may araman na-attract ka sa babae kay gwapa, din mabuot, pero ang natawag nga luyag iya, nagdevelop na siya. Hindi yan na-attract ka lang tungkol sa iyang personal appearance, no? Kaya natawag nga luyag iya, dala na iyang batasan. Okay, sa sige mo nga upod, nahulog ang imo nga tagipusoon. Nahulog ang imo nga tagipusoon sa iya. Pero nadlo ka maghambal sang imo nga inughambal. Kay siyempre, nadlo ka nga mabasted. Kay kalabanan, sa babae, basta gani maghambal ka na or mamasya ka na gani. Ang babae, nagaantad na din sa imo. Labi na ito na bala, may tuyo ka. May tuyo ka sa iya, no? So, ganyan mo sa mga lalaki, so wala na yung naghambal. Parang, in kaso, hindi siya mauwi, ano? Okay, ito yung pamangkot. Paano mo balaan nga ang babae na luyag mo sa imo? Okay, paring Bernard John Mosquida, ano ba? Ano ba yung mga indications nga ang babae na luyag sa imo? Okay, para sa ginhamba kayo na ni DJ Agustin. Okay, problema daw yun. Kung namas ko mabakred, Okay, hambal na kayo na. So, dapat ginapakilala ikaw sa iya nga pamilya na willing siya nga or mapasugot siya nga makato sa ilang nga balay, no? Ang manahambal ni DJ Agustin. Hambal naman ni Edwin Deloso or si Champ Deloso. Okay, naluyag siguro ang babae kung open man siya sang personal niya nga life, no? Balig na istorya iya nga kabuhi. Wala sa maginatago. No, panatag bala ang loob niya sa imo, wala huya-uya. So, isa sa mga patimaan nga naluyag mo sa imo, kung minamat-amat niya man istorya, nga daw wala siya bala na huya, nga istorya ang imo, ang iya nga kabuhi. Dumangas Mix Club, Net Radio FM, Your number one choice. Okay, pero kung kamo ang pamangkoton, paano mabalaan nga naluyag sa imong babae? Kung dugay ka na nag-upod-upod, pero way ka pa nakapamasyar, naghahanap pa lang maghambal sa iya. Para nga, kung maghambal ka, siyempre, happy ka nga daw, may chance. Okay, comment lang sa dalom para malawag, mabasa natin yung mga sabat, no? Hindi mo guya-uya, kaya wala man sang problema, kaya kita-kita mo lang din nag-istorya. Okay, once again, thank you so much kay paring Bernard John Mosquida, no? Nakapuli ka na, pre? Okay, sa pagtamwa, kapag tutok man sa aton nga Facebook Live. Okay, bantayan ang pag-live man ni paring Bernard John Mosquida, no? Mag-broadcast kami sa DMC Net Radio FM nga page. Kaya puling aton nga online radio, magatukar na bilong nga adlaw, no? Bilong nga adlaw kag sa gabi. May mahambal-hambal na. Kag siyempre may music na sa aton nga Facebook Live. Kag siyempre, ang tabihan na ng mga program, kung sino man na siya, pero ang sigurado nga isa ko da. Kaya posible ba sa gabi mo lang ako. Kag weekend, ilabi na ko may klase na, no? Kaya ako pwede live kon adlaw kon may klase. Kay base, akigan ako sang akon nga amo.
Kay kabunday man nga bakiro ka. Nga may iban ka nga ginaubra. Okay, sa mga birthdays nila, no? So, happy birthday. Labi na gid si Annalyn Tyson, no? Dala sa may Metro Manila. Kag, of course, pila na kita ka adlaw. Magabiya na kita sa 2024. 2023 kag mag-welcome sang 2024. Dako dasig lang sa mga mga inadlaw, no? Dako sa lang January, January naman ta. Dako sa lang kami na mista sa lakturan. Dugay-dugay ba mista naman kami? Pero sige lang, amo ginang live na. Siguro basi kay sa kasako naton. Way nato manotice nga nagadasig. Pero same man na gyapon ang time naton, no. Mayroon man gyapon nga 24 hours. 7 days a week and 31 days a month. Kag 365 days in 1/4 a year ato ng mga days, no. Ang aton nga adlaw sa isa ka tuig, ang exact nga ang days sa isa ka tuig is 365 days in 1/4. Okay, liwat? So 365 days in 1/4. Busingon may 1/4 day kita nga waki sa isa ka tuig, no, ang 1/4 nga na equivalent sa 6 hours. Di ko magsigisigi na lakat ang mga tinuig, siyempre, nag-idog sang isa kadlaw, nagadugang sa isa kadlaw. Amo nang reason nga aton nga February kada 4 years, every 4 years, no, nagadugang kita isa kadlaw, no? Tungod kay may waki nga isa kadlaw, may 6 hours nga waki sa kada tuig kay may 365 days in 1/4. Okay, apre, alin ako sa Dumangas. Laga ko da, boss, Okay, so wala mang problema. Makatesting na di, boss. Matesting na di, boss, broadcast, no? Dumangas Mix Club. Net Radio Your FM. number one choice. Okay, birthday masubong ni Marico Cristina Yermo sa may barangay Tarusan, Dumangas. So, happy birthday sa imo, Mari Cristina Yermo. Okay, wishing you all the best on your birthday. Kag-regard sa imo nga ex-boyfriend na si Arlie Yermo. Okay, si Jigo Sarby Kalubayan nag-donate sang reaction sa atong Facebook Live. Salamat kayo sa pag-like. Thank you! Then si Cousin ko Hilin Santos sa may Metro Manila. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, so base gusto niyo makita mga exclusive nga mga dance remixes kag mga live mixing, no? Kadto kamo sa akong YouTube channel, ang DJ Vic Donoso III. Search lang sa YouTube ang DJ Vic Donoso III. Okay, paki-click lang sang like, subscribe, kag watch lang sa akong mga videos sila, no? Kag possible, please do not skip the ads, no? Okay, gamay-gamay lang ang bagay nga bulig sa akon, makatutanaw ka mo. Gamay-gamay lang ang hulag niyo, pero ako nga bulig sa akon, no? Don't skip the ads.
Okay, kaya encourage ka man sa inyo mga vlogger, mga vlogger. Hindi lang ka mo mag-focus sa Facebook, no? Kaya ang Facebook medyo daw strict to gawa, daw damo requirements. Wala problema kung may Facebook ka more, naga-reels ka more, naga-vlog sa Facebook. Pero mas manami, matry ka mo sa YouTube, no? Eh, para sa akon, daw mas smooth gawa, maka-income sa YouTube kumpara sa Facebook. So, try ka mo sa YouTube. Ayun mo ka mo sa account. Post ka mo sa inyong mga content. Situate lang, wala ka mo sa mga copyrighted, like sa mga music na. Hindi ka mo magamit sa mga music bilang ang mga oreg, mga kanta. Mas nami magagamit ka mo sa mga remix, no? Kag mas manami pagid gani, kung nag-vlog ka mo, hindi naging ka mo magamit sa music. Puro na lang wakal, no? Ito sagi ka kawakal, kag na copyright pang imo nga ginawakal, that means you are copyrighted. Pero wala, kalabanan sa mga nag-vlog sa bang wala, no? Na basta nagwakal lang. Pero ang problema naman galing sa na-notice ko, kung ang content mo puro man lang wakal, kag wala ka sa background, kayo daw boring man, ha? Lagi dyan ka kung may background music, may doon nag-program. Kag sa mga nag-content, balay naman kalilingaw man, hindi nga puro lang wakal, bala nga something nga makalilingaw, maka-ikol-ikol, may mga joke, no? Something mo na nga may kapulutan ng kaysa bala may istorya makapulutan ng aral, no? Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, daw mayong ato at chimpo, no? Nami sa mga December kay managbagong tuig pero daw wala ang bagyo, daw wala sa ato na. Daw wala sang bagyo, no? Salamat kay Lord nga medyo okay aton nga chimpo. Nga bayaan nato ng 2023 nga wala sang bagyo, nagligad na may bulo bagyo pa to mo. Okay, before sang Christmas naghahanap man ng mga bagyo. Pero mahigit nga wala madayon, no? Kaya kabuday magulag nga medyo basa ang palibot, no? Okay, so kadto na kita sa mga patimaan or mga indications. Paano mabalaan ko nung in love man sa imo ang isa ka babae? Sa mga naghatag sa ilang mga reaksyon. So, may mga points makamudra. So, kadto na kita sa mga rason or sa mga indications para mabalaan nga ang babae na luyag man sa imo. Number 1. Una, ginatagaan niya ikaw sang time. Example, okay, kapag pamasyal sa iya, nagabulbarkada pala ka mo. Pero nakita mo nga kadahagad mo sa iya, nagaupod man siya, no? Nagaupod. So, ginatagaan kaya niya sang time. Okay, siyempre, simple logic na na. Pag naluyag sa imo, hindi na siya mag-upod, no? Okay lang na kaisa, kadua, katatlo, or kaisa. Pero kung permi nga kadahagad mo wala nagabalibad, so isa naka-indication or patimaan nga ang babae, gahana ka pala mamasyar, isa ka patimaan nga naluyag sa imo. No? Nasa kadahagad mo, nagaupod siya. So, kung manghagad ganin ka mo sa mga babae, hindi ka mo yung magpasagol sa babae. Dala ka mo kwarta. Kaya base ma-turn off sa inyong babae, tapos sige. Mambal siya lang ay pagkani kami nag-asawa, ay tama, nakakuripot, no? Okay, so number 2. So ang una ko, no, so ginatagaan niya ko sang time, kada panghagad na mo sa iya, nagapasugot siya. Panghagad yung malagaw, hindi lang nga panghagad. Number 2, so updated siya sa imo nga kabuhi. Nga ba nga daw interesado or kabalo sa imo nga kabuhi. For example, balaan niya kung sinungalan ni nanay mo. Balaan niya kung pila edad ni nanay mo. Kung sino mga utod mo. Bisan way ka nanugid, pero balaan niya. Nga balaan niya, kasi siyempre, napulpamangkot man siya. Nga napulpamangkot man siya, kasi siyempre, interesado mo sa imo. Di ba?
Pero kung mga wala na sa pake, way nakabaloy sa mga pamilya mo. Okay, so time to time, pero pamangkaw ton mo man, aton guwaps. Kilala mo si nanay? Tingin magsabas sa siyang tsakto, but singon, nagpang-interview man siya parte sa imong kabuhi. Okay, number 3, katatlo. Paano mabalaan nga babae na luyag sa imo? Nga way ka pa kapamasya, ganaan na pa lang. Pero nag-upod-upod na ka mo lagaw-lagaw, bulabarkada. Ang number 3, permis siya nagatulok sa imo. Kapila mo siya madakpan nga nagapasiplat sa imo. Tigaling ba siya nagapasiplat kang imo nga muta, lagko-lagko. Ang imo nga pungit na galabaw. Hindi mo naguro mo na. Bali, permis siya nagatulok sa imo. Nga nagatulok sa imo, kaya nagapuan sa imo, nga nagatulog sa imo, kaya syempre interested sa imo, kaya simple lang, naluyag sa imo. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number 1 choice. Okay, ang number 4, permis siya gapagwapa. Permis siya nagapakyot sa imo. Nga nga kada tulok mong iyang mata naga-blank-blank, naga-ginahungod yung bilang mapulupang ilay ko na abi. Sa una daw ay siya nagapang-makeup, nakita mo yung permis ka pang lipstick, labi nagkikunupod ka mga duwa. So nagapapansin. Permis siya paila-ila sa imo. Nga nagapagwapa siya, nga nagapakyot siya. Siyempre, para mapansin mo siya, kaya naluyag sa imo, no? Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number 1 choice. Okay, ang number 5. Paano mabalaan nga babae na luyag sa imo? Wala ka pa pamasyar, gaplano pa lang. Gaplano ka pala mamasyar, pero bulubakada na ka mo. Paano mabalaan nga ang babae na luyag na sa imo? Sa number 5, kabalo na siya magsilos. Nabalang nagasalusunggod. May upod kang babae, naga-imot-imot. Manotis mo nagapudag-pudag, naga-imot-imot. In short, nagasilos, no? Ang kabulbula ka mo ang silos. Isa ka big indication nga naluyag ang tao sa imo. Okay, pero along-along ka lang iba, si ikaw gulpib lang. Okay, ang number 6. Kung mag-chat ka sa iya, kadasig sa iya mag-reply. Alam mo mga babae ang wala interest sa imo, wala paki sa imo. Mag-text ka sa mga babae nga wala man ang paki sa imo. Ay, dason pala yung adlaw masabat. Kapit pang ila ba lang messenger o traffic, ay damong ina-chat. Bisa na nakita pa na nag-chat ka mayambay, basta na sa replyan. Pero kung naluyag sa imo ang isa katao, siyempre, ma-reply na sa lagi. Nga ma-reply sa lagi, kaya hindi niya gusto nga magsunggod ka. Hindi niya gusto nga maglayan ng imong buot. Kaya kung maglayan ng mga buot, siyempre, magka-problema na ka mga, di ba? Okay, number 7. Okay, kayo na yan, number 4. Iya, pero may nagapagwapa, nagapakyot. Number 7, permis siya nagapapansin, no? Nagapaila-ila. Paano? Nagalabay-labay sa imo. Pero may naga-chat. Pero may naga-text, nagapa-good morning. Basta daw pero may kaparamdam. No? So, simple logic lang na. Pag wala naluyag ang babae, or sa katao, simple lang na wala na siya paki sa kabuhay mo. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number 1 choice. Okay, kagang number 8 and the last. Nagbablush siya kuno kapag kung siya gina-istorya. Nagablush ba lang, nagapalamula? Okay? Basta ganing nagablush o nagapalamula,
isa man na siya kapatimaan nga ang babae or ang isa ka tao na luyag sa imo. Okay, so muna sa kung nagana ka pala mamasyar sa isa ka babae pero nag-bulubarkada na ka mo kag nanotice mo ang walong agi panglawag ko. Subot silingon ang babae nga na naluyag sa imo kag ang imo nga mga plano syempre may futuro, may chance, may pag-asa. Okay? Okay mga lalaki? Ang last nga pamangkot. Paano mo naman mabalaan nga ang babae wala naluyag sa imo? Okay, simple lang sabat. Ang walong nga ipanglawag ko to, pag wala mo to nanotice sa iya, kagana ka mamasyal, balaan mo na. Wala siya naluyag sa imo. Pangita ka lang sa iban. Okay, oras na ton. Na is 9:41. So, asaguro ako alas 10 pasado. Okay, sa mga nagayimos-imos sa ilang mga kiligdaan, no? Ito kalaban na sa mga tao, nagapulaw na. Nabuo na subong ang tulog laban subong pulaw. Okay, nabuo ang tulog laban pulaw, no? Laban pulaw sa gabi. Kaya kabalabala ka mo nga sa obra sang tao, may isa ka obra nga sa gabi mo lang mahimo, hindi mo pwede maobra sa adlaw. Ano ina? May isa ka obra nga sa gabi mo gidla mahimo, hindi mo siya pwede mahimo sa adlaw. Ang ina nga obra, ang pagpulaw. May nagapulaw sa adlaw, why? Okay, ang mga iba nagapayaw-ayaw pulaw, kaya pag mata nila buwas, hindi na sila kapulaw. Okay, sa gusto mo pa shoutout, ingagaw, butang sa idalom ang inyong mga comments, no? Kung okay na okay pa ka mo na kayo hindi katulog, sound trip kita na, hasta kita karoon makatulog, no? Okay, so for the meantime, matawato naman kita rin sa itong mga exclusive mga dance remixes sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kau po niyo siyempre si DJ Vic, the Donoso Return. Thank you! DMC Net Radio FM. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This is the mix of DJ Gibbs. DJ Donoso, the third.
He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club. Power beats. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle may arap patumbuan sagwa, taya lang kamuda, way daya. Kay si DJ Vic Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang wala gamo ah. The public may dance.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to hurt, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you know the play. Now the day bleeds, it's a nightfall, and you're not here to get me through it all. I never got down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being so in love. Now the day bleeds, it's a nightfall, and you're not here to get me through it all. I never got down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being so in He was born to be wild, grew up to be wicked, grew up to be wicked, and free to live. It's DJ Vic Donoso the Third of Dumangas Mix Club. The hottest, the most in demand, and best looking DJs in Dumanga. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. Kagrupo mo! You're listening to the beat. With exclusive mix by DJ Gibbs. ang sapa-sapa dito sa may talamnanan. Ang koraksoy nga ako nadakpan, ginhimo ko nga linagpang. Nag-abot ang mga bisita, kabarkada ko sa inuman. Linagpang ko nga koraksoy, amon ginsumsuman. Linagpang ko nga koraksoy, sa sabaw nagalangoy-langoy. Ginlatan pagkitsang ginamos, kinamalhas, kitamis ang higop. Ang hiling sang nagkatilaw, sampakid ang tintada mo. Linagpang
Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the first. He's more badass DJ. Say yow. Get ready to get on the floor. May the Christmas season fill your home with joy, your heart with love, and your life with laughter. Greetings coming from DJ Vic Donoso III of the Mangas Mix Club, Panay Mix DJs, and DMC Net Radio FM. Here's another great cut from the coolest DJ Vic Donoso the Third. DJ Vic, don't waste the song, bitch. Get up and dance. DJ sa balat ng iba. Walang kaduda-duda. DJ Donoso the Third. Wala
from Panay edition of Island, Mindanao Beach Philippines. Another DJ Vic Donoso III Remix. DJ Vic Donoso the third. Exclusive remix by DJ Marty. The best. DJ Vic Donoso the third. Summer edition of Mindanao Beach Vlog. DJ Vic Donoso the third. DJ RT of Mindanao Beach Vlog. Basta MBC Boys. The best. The best. The best. Here's another great cut from the coolest DJ Vic Donoso the third. DJ Vic, don't waste the song, bitch. Get up and yes. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi arap patumbuan sagwa, taya lang kamuda, way daya. Kay si DJ ang bahala sa mga dalaga nga arap sa tunga. Mr. Operator, umpisahin na kay masakot ta. Bayle lang ulat na mo ah. Do what I want when
DJ Gibbs. Ladies and gentlemen, you're about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Donoso the First. Wala nang iba! Ladies and gentlemen, DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. It's time to dance. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. DJ Saint Mark Techno Remix.
Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle may arap patumbuan sagwa, kaya lang kamuda, way daya. Kay si DJ Vic Donoso III, ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na, kay masao ta. Bayle lang, wala gamo ah. the public may dance. DJ Vic. DJ Vic Donoso the third. Now let me see you dance. DJ Vic. DJ Vic Donoso the third. Was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso III of Humangas Mix Club.
DJ Vic Donoso, The third. No remix. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, la dee, oh, la da, life goes on. La la, the life goes on. Oh, la dee, oh, la da, life goes on. La la, the life goes on. DJ Vic Donoso, The third. Buys a 20-carat golden ring. Takes it back to Molly, waiting at the door. And as he gives it to her, she begins to sing. Oh, la dee, oh, la da, life goes on. La la, the life goes on. Oh, la dee, oh, la da, life goes on. La la, the life goes on. Everybody put your hands in the air. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the first more badass DJ. Say yeah. Get ready to get on the floor. DJ Saint Mark. Happy ever after in the marketplace. Desmond likes the children lend a hand. Molly stays at home and does her pretty face. And in the evening she still sings it with the band. Oh, la dee, oh, la da, life goes on. La la, the life goes on. Oh, la dee, oh, la da, life goes on. La la, the life goes on. In a couple of years they have built a home sweet home. With a couple of kids running in the yard. Desmond and Molly Joe. Hey, happy ever after in the marketplace. Molly lets the children lend a hand. Desmond stays at home and does his pretty face. And in the evening she still sings it with the band. Oh, la dee, oh, la da, life goes on. La la, the life goes on. Oh, la dee, oh, la da, life goes on. La la, the life goes on. Oh, la dee, oh, la da, life goes on. La la, the life goes on. Oh, la dee, oh, la da, life goes on. La la, the life goes on. Everybody put your hands in the air. DJ Vic Donoso, The third. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the first one.
the floor.